Prynhawn da, good afternoon. Dyma sesiwn Cymraeg I blant prynhawn yma. Ni'n mynd I fod yn trafod anifeiliaid. We're going to sing and discuss animals. Felly croeso i'r sesiwn. We're going to sing and welcome you to the session. Ni'n mynd I ganu a chroesawu chi i'r sesiwn. Dewch I eistedd yn y cylch, yn y cylch, yn y cylch. Dewch I eistedd yn y cylch, gyda Doti. Prynhawn da, Doti, sut wyt ti? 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 Da iawn, diolch. Dyma Doti mynd I fynd lan a lawr. Ochr I ochr, nôl, amlaen, a rownd, ie? Bant â ni. A dyma ni mynd lan a lawr, o ochr I ochr, o ochr I ochr, nôl amlaen, a nôl amlaen, a rownd, a rownd, a rownd, a dyma ni'n dechrau eto, bant â ni. A dyma ni mynd lan a lawr, o ochr I ochr, o ochr I ochr, nôl amlaen, a nôl amlaen, a rownd, a rownd, a rownd, a rownd, hwre, a dyna ni, hyfryd. Mae Doti wedi dewis llyfr hyfryd I ddarllen prynhawn yma. Enw'r llyfr yw Mae Llygoden yn Fach. So Doti's chosen a book for us to share this afternoon. Mae Llygoden yn Fach, yeah? A hwyl gyda'r fflapiau, yeah? Bant â ni. Mae llygoden yn fach. Ond mae crwban yn fawr. Ond mae pelican yn fwy. Ond mae zebra yn fwy. Ond fi yw y mwyaf, meddai'r eliffant y mwyaf. A fi yw y lleiaf, meddai'r coryn. Rhedeg I ffwrdd, they're running away. So mae eliffant yn fawr, a coryn neu precopyn yn fach, ond mae'r anifeiliaid ofn y precopyn bach. Ardderchog, na stori hyfryd. Nawr te, newn ni ganu cwpl o ganeuon ynglyn â anifeiliaid. Shall we sing a couple of animal songs? Let me see, dewch ni weld pwy sydd gyda ni fan hyn. Jackadaw, newn ni ganu mi welais Jackadaw, yeah? We'll sing mi welais Jackadaw. Mi welais Jackadaw yn eistedd ar y to, het wen ar I ben a dwy goes bren, ho, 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 yn canu, ho, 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 yn canu, ho, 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 het wen ar I ben a dwy goes bren, ho, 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 ho. Mi welais Jackadaw yn eistedd ar y to, het wen ar I ben a dwy goes bren, ho, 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 yn canu, ho, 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 yn canu, ho, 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 het wen ar I ben a dwy goes bren, ho, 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 ho. Hyfryd, fi'n gwybod, un hoff ganu ni'n canu yn sesiynau, geffil bach, yeah? A mae Doti yn hoffi reid ar côl Sioned ar gyfer yr gan yma. So os ych chi eisiau fynd ar côl mam neu dad, gallwn ni ganu'r gan yma. So Doti likes to go on Sioned's lap for this little song. So if your little one wants to go on your lap for this song, then we'll sing it twice through. Na ni ganu fe trwyddo dwywaith, yeah? Geffil bach. Geffil bach yn cario ni'n dau, dros y mynydd I hil ac nai, dŵr yn yr afon a cerrig yn slip, cwmpo ni'n
dau, wel, dyna chi dric. Gawn ni to, shall we go again? G geffyl bach yn cario ni'n dau, dros y mynydd I hil ac nau, dŵr yn yr afon a cerrig yn slip. Cwmpo ni'n dau, wel, dyna chi dric. Hyfryd. Nawr te, beth arall sydd gyda ni? Can dwi'n hoffi chanu. Chi'n nabod hwn? Dyma Benji Bunny. This is Benji Bunny. This is Peter Rabbit, yma. Benji Bunny. A mae gan Benji Bunny pryfyn ar ei drwyn. It's got a fly upon his nose. Newn ni ganu, Benji Bunny sydd â pryfyn ar ei drwyn. Benji Bunny sydd â pryfyn ar ei drwyn. Benji Bunny sydd â pryfyn ar ei drwyn, ac fe flipiodd ac fe flapiodd ar pryfyn aeth I ffwrdd. Clistie mawr a whiskers carliog, clistie mawr a whiskers carliog, clistie mawr a whiskers carliog, ac fe flipiodd ac fe flapiodd ar pryfyn aeth I ffwrdd. Da iawn. Hwyl fawr Benji Bunny. Hwyl fawr. Dewch I ni weld beth sydd gyda fi ar ôl. Newn ni ganu can y precopyn, Shall we sing the little Incy Wincy Spider song, Felly, dringodd y precopyn I fyny'r biben hir. Glaw mawr ddaeth I lawr a'i olchi nôl i'r tir. Ydych chi'n barod? Are you ready? Dringodd y precopyn I fyny'r biben hir. Glaw mawr ddaeth I lawr a'i olchi nôl i'r tir. Allan daeth yr haul a sychu'r glaw I gyd, a dringodd y precopyn y biben ar ei hyd. Ardderchog, well done everybody. Da iawn pawb. Nawr 10. Mae dau gi bach yn aros yn eiddgar fan hyn. Two little dogs waiting patiently. Newn ni ganu'r gan yma. So, dau gi bach yn mynd i'r coed. Esgid newydd am bob troed. Dau gi bach yn dŵad adre wedi colli un o'i sgidiau. Dau gi bach. Fanta ni? Newn ni arwyddo tra bod ni'n neud e. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed. Dau gi bach yn dŵad adre wedi colli un o'i sgidiau. Dau gi bach. Drian â nhw. Poor things having lost their shoe. Nawr 10. I ni gael canu falle hwyl fawr nawr, a byddwn ni'n gweld chi falle gobeithio heno am 6:30. So we're going to say goodbye now and hopefully we'll see you tonight at 6:30 for story time. Okay? So hopefully we'll do a song, a book about animals and possibly a song at the end if you tune in at 6:30. Felly, stori heno am 6:30. Welwn ni chi bryd ni. Okay? Hwyl fawr ffrindiau. Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Twrlw a bantani, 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 twrlw a bantani, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr, hwyl fawr. Tan tro nesa, hwyl fawr wrth Cymraeg I blant.